PCIC identifika ona ID falsu ne'ebé durante ne'e sai hanesan autór iha grupu ICCTL hodi publika sidadaun sira-nia foto iha rede sosiál. Iha loron hirak liubá fotografia ne'ebé virál iha rede sosiál kona-ba grupu ida ne'ebé daudaun ne'e hanaran an Igreja Católica Carismática Timor-Leste, maibé iha fotografia ne'e sidadaun balun sai vítima, tanba sira la iha koñesimentu kona-ba fotografia ne'e. Nune'e daudaun ne'e PCIC halo ona identifikasaun ba autór ne'ebé subar an iha ID falsu, no sei halo prosesu ezaminasaun, karik iha krime ruma PCIC sei husu ba tribunál hodi halo mandadu detensaun. Nia atu informa katak, ita flashback uitoan ba kotuk. Iha sesta-feira semana kotuk, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál hetan mandadu atu ezekuta buska domiciliáriu ba sidadaun na'in-rua. Iha domicíliu ba, buska domiciliáriu ba domicíliu rua iha sidade laran, ba indísius krime burla agravada, asosiasaun kriminoza ho diskriminasaun rasiál. Rezulta husi buska refere, dilijénsia investigasaun kontinua i agora daudaun ekipa kontinua halo hela ezame ba dispozitivu informátiku balu ne'ebé maka hatudu katak, enfin, PCIC konsege hetan ID balu iha Facebook, iha média sosiál, ne'ebé mak bele sai hanesan mainstream, otak di belakang atividade sira-ne'e. Portantu, iha faze identifikasaun nia laran hela, i depois, assim que identifikasaun remata, iha indísius forte, ita halo husu promosaun ba iha autoridade judisiária kompetente. Iha semana kotuk PCIC halo ona buska ba membru grupu na'in-rua no halo ona investigasaun. No daudaun ne'e PCIC kontinua buka tuir tan membru ICCTL sira seluk. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.